Еўрарадыё.фм. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Слухаць нас можна праз наш сайт, праз спутнік, а таксама праз сацыяльныя сеткі, Facebook, ВКонтакте, Аднакласнікі і праз наш канал на YouTube. А праз апошнія чатыры крыніцы нас яшчэ можна і глядзець. Мне здаецца, я сказаў толькі праслухаць. Нагадаю, што мы ў жывым эфіры, але гэта не звычайны эфір, а талаковы, у якім мы абмяркоўваем краўдфандынгавыя кампаніі, распачатыя на краўдплатформе Талака. Сёння у нас два госця. Гэта кіраўнік Смаргонскага цэнтра пачатковай падрыхтоўкі па хакеі Владимир Жабінскі. Прывітанне, Владимир. Добрый дзень. І адзін з яго гадаванцаў, а зараз, я так разумею, спартовы журналіст Антон Рогач. Прывітанне. Так, вітаю. Антон. Гэтых людзей вы можаце не ведаць па прозвішчах, але 3,5 гады таму, здаецца, яны стварылі сапраўдную сенсацыю. Тады выйшаў артыкул Антона пра тое, што ў Смаргоне дзяцей, дзетак маленькіх трэніруюць гуляць у хакей на дне. Гэта быў не закінуты басейн, здаецца. На дне басейну, у якім проста няма вады, трэніруюцца дзеткі займацца хакеем. Быў вялікі розгалас, як гэта так, усе былі так, узрушаныя гэтай падзеяй. Вось, і зараз, я так думаю, не ў апошнюю чаргу, таму цэнтр, які быў распачаты, да, які быў заснаваны ў 2016 годзе, займаецца, я так разумею, адарвацца ад дна, да, адарвацца ад дна. Владимир, распавядзіце, што змянілася за 3,5 гады? Ці назіраеце вы нейкія зрухі да лепшага ў смаргонскім хакеі? І вось, чаму ўсё роўна ўзнікла патрэба збіраць грошы талакой? Значит, все-таки не хапает, да? Да, просто получается так, что после тех статей, как бы, наши местные власти немножко начали не помогать, а даже так мешать, поэтому возникла инициатива, идея создания, нормального своего частного центра, потому что, чтобы ребят готовить хоккей, нужно их начинать не с 12 там, летнего возраста, а нормально с раннего возраста, поэтому... Скажите, я пераб'ю вас крыху, як можно перашкаджаць людям, якія займаюцца хакеем на дне бассейна? Это ж ужо дно, як написано на гэтай паперцы. Получается, может быть, кому-то было что-то, что-то как-то помешали мы, потому что в основном власти отреагировали не на саму статью, а на комментарий, понимаете, к этой статье. А комментарии там по-разному писали. Вместо того, чтобы действительно реально разобраться и помочь, вот началось такое как бы гонение и все остальное. Я бачу, что зараз... Але хоккейный центр вам дали открыть? Нет, как дали? Я же не как дали. Индивидуальный предприниматель, я сам и открыл его, поэтому... Ясно, не перашкодзілі, прынамсі. Старались. Бо хоккейный так, все не просто адбываецца у беларускім дзіцячым хакеі і ў Смаргоне у прыватнасці. Я глядзеў на здымкі таго месца, дзе вы займаецеся. Я так разумею, што гэта проста пасярод жылога нейкага раёна, квартала, там хрушчоўка бачная ўвесь час, такім сінім плотам абнеслі. Хоккейная коробка. Хоккейная коробка. Такая детская, нестандартная хоккейная коробка, которая вот именно городские власти ее содержат, но и дают возможность нам заниматься на ней. Да, яны вас платно пускают? Нет, бесплатно. Туды увогуле, видать, вольный доступ да, на гэтую коробку. Да, там, в принципе, кто за угодно может. Мы занимаемся одновременно, там и девчонки катаются, и любители приходят, поэтому, получается такого, чтобы мы никого не выгоняем, и нас не выгоняют. Слушайте, не ведаю, распранальні, там, душ, вот вся эта инфраструктура, и она там адсутнічае, я так разумею. Да, адсутнічае, потому что, она такая... Просто адсутнічае, да, потому что это просто коробка посярод там вообще района. В прошлом году вообще была лавочка такая, она к концу сезона с одного края оторвалась, если ты не знаешь, садишься на один конец и просто улетаешь с этой лавочки. Это поэтому, было весело, да. А як у такіх умовах займаюцца дзеці, як яны на гэта рэагуюць? Ці не выклікае гэта Отток жадаючых займацца хоккеем? Вы знаете, на удивление, я очень переживаю вот за этой проблемы. И вот как бы я понимал, что сейчас люди современные, надо раздевалки, там, душевые, там это. И я думал, что вот кто-то придет один-два раза и уйдет. Вы знаете, даже никто, ну, ни слова не сказал, что о таких условиях. Вот, поэтому я даже как-то немножко удивлен, да, потому что я всегда, ну, я работал в Гродно, там привыкли дети иметь свои собственные раздевалки, там душевые, сушилки, там, ну, все. А здесь просто приходишь на лавочках, тут, ну, такая, знаете, может быть, даже это закаляет детей в одно время и родителей. У такіх умовах асабіста я вось з таго, што вы распавядаеце, разумею, што ўсё ж такі для людзей галоўнае — гэта хакей. Не распранальні, не душ, не там, не ведаю, якасць льда там, па Ну, якім вы катаецеся, не тое, якая там клюшка, вось, а хакей. Антон, ну, ёсць пытанне да вас, таму што ўсё ж такі вы да нас прыйшлі, значит, это не просто так. Я так разумею, што вы былі адным з тых школьнікаў, хлопчыкаў, якія займаліся на дне басейна. Так, менавіта. Як гэта было? Ну, распавядзіце. Это было вот для вас дзіўна? Для мяне гэта было не дзіўна, для мяне гэта была адзіная магчымасць займацца хакеем. Я неяк дзесьці ў класе восьмым, дзявятым палюбіў хакей, убачыў па тэлевізору, палюбіў і сам захацеў займацца, але, зразумела, там да лядовых палацаў далёка. І таму вось хадзіў на каробку. Ну, каробка — гэта нармальная справа, калі яна ёсць, калі там лёд заліты. Катаўся, катаўся, потым гляжу, там Владимир Николаевич набірае. Ну, там хто не з нейкімі Тренировались дзецьмі уже, займацца. З А, вы нейкімі прыходзілі займаецца. таксама на гэту каробку? Да. Лагічна. І я ўжо думаю, ну што, трэба сыходзіць, а не, там все дзеці заставайцеся, нікога не выганяем. Ну і все, там пачаў катацца, катацца, потым. Вы Начинал думали- сначала вратарем. Ну так, а Да, потым. пробовал вратарем. Думалі, што яны вас выганяць з каробкі, Ну, да? а Типа, тут зараз наадварот, мы так будем всё. займацца. А Ну, яны взяли вас на і ў басейне я займаўся, так скажем, былі трэніроўкі, але для нас, ну, я нічога не было, ніводнай мыслі, што гэта штосьці ненатуральнае, таму што, ну, гэта была наша магчымасць для ўсіх хлопцаў, якія там А былі. калі вы пісалі гэты артыкул, вы разумелі, які розгалас ён выкліча? Не, ну я думаю, ну просто, Вы ну, просто гэта описывали- незвычайна, ну, гэта досыць незвычайна, але я не бачу ў гэтым нейкай сенсацыі. Я думаю, што гэта, ну, распавядзем, як у нас. І нават калі там быў нейкі негатыў у каментарях, я амаль Ну, я ўяўляю сабе, Так, я што магло амаль тварыцца ў адразу каментарях. напісаў, што, ну, гэта не негатыўны артыкул, гэта просто, ну, жадаем паказаць, як гэта ёсць і што для хлопцаў гэта адзіная магчымасць займацца хакеем. Ну, насамрэч атрымалася так, што вось гэта ўспрынялося крыху метафарычна, хакей на дне басейна, і гэта стала, ну, такой, я не ведаю, метафорай заняпаду хакея ў раённых цэнтрах. Смаргонь — гэта раённы цэнтр на, здаецца, 15 тысяч чалавек. 36. Около 36, каля 40 тысяч. Ведаеце, я не шмат ведаю пра Смаргонь, акрамя таго, што там «Девочки огонь», это все ведаюць. Я ведаю, што там тры разы запар даваў канцэрт Александр Саладуха у доме культуры. Гэта адзіны горад, дзе ён правёў адзін дзень, другі дзень і трэці дзень, і все квіткі былі Ну, раскуплены. Дарэчы, самы вядомы смаргонік — это ўсё ж такі кальвінскі збор 16 стагоддзя. Ну, И Медвежья академия. І Медвежая акадэмія, дарэчы, ад Медвежай акадэміі да хакейнага цэнтра. Ну, прагрэс відавочна ёсць. Дзякуй, што вы крыху літаральна ў двух словах распавялі пра Смаргонь. Відавочна, ёсць прабелы ў адукацыі, ёсць куды імкнуцца. Давайте. Приглашаем в гости. Круто. Насамрэч не так далёка ехаць, я так разумею, вось, калі блізка, было б да. жаданне. Вось, дарэчы, а вось хлопчыкі, якія прыязджаюць да вас, яны з навакольных дамоў ці яны прыязджаюць таксама? Ну, со всего Хто? города. З усяго горада. Со всего города, да. То есть есть из дальнего района, там у нас есть такой район Корени, да, оттуда приезжают, ну, со всего города, в принципе, как бы, потому что мы стараемся, ну, город небольшой, там прийти, приехать, это не столь там уже так уже проблематично. Ладно, перад тым як мы будзем абмяркоўваць менавіта краўдфандынгавую кампанію, задам яшчэ одно пытанне. А вось што вы будзеце рабіць, калі ну, улетку, калі коробка, ну, калі лёд растае на ёй? Ну, у нас куды уже, вы? в принципе, так растаял тут, как говорится, в этом году нам Ну да, как зараз говорится, Соніка. погода не позволила так. В прошлом году мы катались до 17 марта. Все люди на Масленице, а мы еще катались на коробке на вот этой. На целый вот, месяц ранее. Да, в этом году, ну, позже начинали. Ну, у нас, понимаете, у нас кроме хоккея мы же не то, что не завязаны, вот прямо вот все хоккей, все, больше ничего не знаем и не видим. У нас же комплексное развитие. Вот почему сейчас все говорят поднятие как бы хоккея, ну и других видов спорта. И я уже немножко по своему опыту понял, что если заниматься одним хоккеем, классный мастер не станешь. Нужно комплексно развивать. То есть с детства надо вообще как бы акробатика, там и другие игровые виды спорта. То есть раньше же как было? Летом играли в футбол, там другие какие-то летние виды спорта. Зимой, да, были лыжи, хоккей. Поэтому и вырастали как бы мастера. Поэтому я даже потом сейчас наткнулся. Сейчас так вот тренируют и в Швеции. Я думаю, а почему бы этот опыт не перенять? И пока у нас министры думают и говорят, предлагают, я стал это как бы уже пробовать. У нас даже есть программа, мы занимаемся шахматами. Так вот, я хацеў пра это. Я падумаў, што ўжо мы лепш у другой частцы праграмы абмяркуем краўдфандынгавую кампанію. Калі вы пачалі казаць пра акрабатыку, я згадаў, што я глядзеў відэавізітоўку такую вашага цэнтра, і там сапраўды дзеткі разам з бацькамі, яны у тым ліку і ў шахматы гуляюць. Да. Навошта шахматы? Я ведаю, ёсць шахматы і бокс, як бы, да, такая адмысловая дысцыпліна, да, двоеборье такое, шахбокс называется. Вось, а хоккей і шахматы таксама спалучаюцца, Ну, здесь атрымліваецца. два момента. Когда-то я проводил международные хоккейные лагеря, и к нам приезжал латыш тренер по хоккею. И вот он всегда обращал внимание, говорит, вот наши дети, у нас вот не дурака там валяют, не в телефонах играют, у нас все в шахматах играют. Ну, я с ним как бы начал общаться, он говорит, что это, во-первых, развивает ум, да, то есть как бы хоккей же тоже не то, что там бей, беги, окружай ворота должен быть. Он, ну, грамотно должен, то есть как бы соперника какими-то комбинациями, этими всеми, как шахматист думает там на сколько там, 5, на 3 хода вперед. Так и хоккеист должен быть. То есть, ну, спортсмены тоже должны быть умные. И у нас вот учители, мы такую себе задачу поставили, чтобы в лет 16 ребята уже могли играть без доски. Вслепую. Вслепую, да. То есть, вот, То бок атрымліваецца перспектыва, на якую вы працуеце, гэта прыкладна 12 гадоў. Калі чатырохгадовых хлопчыкаў браць, то вы будете, ну, Постепенно. до 16 гадоў з імі працаваць. Ну, спадзяецеся, прынамсі. Ну, конечно, да. Гэта вельмі выдатна, таму што мне здаецца, што якраз такі стратэгіі такіх доўгіх планаў у нашай краіне і бракуе. Менавіта таму часам вот атрымліваецца, што у адным горадзе ёсць лядовы палац, напрыклад, там, дзе ён патрэбен, да, там яго няма. Есть такое, что в Брестской области 8, а в Гродненской только 2. Хотя наш район очень хоккейный. У нас же тоже как бы в свое время была и хоккейная команда взрослая. В свое время, даже когда вот тогда в Гродно ездил тоже в Литву играть, и у нас был большой, ну он и сейчас, но в то время был лучший, наверное, даже в Европе завод по оптическому станкостроению. И тогда завод мог себе позволить как бы Утрымліваць содержать эту команду, команду, так. посылать, экипировка была, автобус. И они то же самое. Вот летом играли в футбол, а зимой в хоккей ездили играть. Поэтому Карацей, традиции есть у нас. Трэба Есть. быць разнабаковымі. Працягнем, сябры, мы размову пасля кароткай музычнай паўзы і перапынку на навіны. Гэта адбудзецца літаральна праз 4 хвіліны. Заставайцеся на Еўрарадыё. Не держат ноги, можно только идти спиной к земле, шагая в небо. Я помню смутно свои пути, глаза друзей, куски единого хлеба, валяясь в траве, в облаках, за гранью слов, в объятиях хрупкого лета пометят вершинами нас в пустых ладонях треугольники света. Еўрарадыё. Навіны — наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Стаўбцоўскі школьнік Вадзім, якога падазраюць у падвойным забойстве і замаху на забойства, нібыта пачаў даваць паказанні. Прынамсі, пра гэта паведамляе Радыё Свабода са спасылкай на ўласную інфармацыю. Начальнік аддзела інфармацыі і сувязі з грамадскасцю следчага камітэта Сяргей Кабаковіч каментуе гэтыя звесткі наступным чынам. Пакуль магу паведаміць толькі тое, што расследаванне працягваецца, а следчыя высвятляюць усе абставіны. Паведамляецца, што школьнік затрыманы неўзабаве пасля забойства ў школе нумар 2, дагэтуль у ізалятары часовага ўтрымання райаддзелу міліцыі ў Стоўбцах. Медагляд паказаў, што школьнік, які ўчыніў напад, не быў ні п'яны, ні пад уздзеяннем наркотыкаў. Адбыліся затрыманні супрацоўнікаў Белмытсервісу. Інфармацыя пра гэта з'явілася ў аўторак. Нібыта сілавікі зацікавіліся і гендырэктарам кампаніі Юрыем Каралём, аднак афіцыйнага пацверджання няма. Як вядома, Белмытсервіс — гэта прыдзяржаўная структура, дзейнічае ўжо 2 дзесяцігоддзі пры дзяржаўным мытным камітэце. Кампанія мае шэсць буйных транспартна-лагістычных цэнтраў. Пра факты карупцыі ў Белмытсервісе неаднаразова заяўлялі расійскія чыноўнікі, а прэм'ер-міністр Дзмітрый Мядзведзеў перадаваў беларускаму прэм'еру Сяргею Румасу нейкія дакументы. Заўтра, 20 лютага, чыста вясновае надвор'е: да 7 градусаў цяпла ў дзень, да 4 градусаў цяпла ўначы. Што праўда, чакаецца месцамі невялікія ападкі ў выглядзе дажджу і мокрага снегу. Еўрарадыё.фм. У Смаргоні ёсць дзіцячы хакейны цэнтр, але формы для маленькіх хакеістаў недастаткова. Трэба набыць 30 камплектаў хакейнай экіпіроўкі, і гэтага хапіла б і на цяперашні склад юніёрскай каманды, і на тых дзетак, якія вельмі хацелі б займацца хакеем, але бацькі якіх, сем'і якіх не могуць дазволіць сабе набыць даволі дарагую хакейную экіпіроўку. Каб вырашыць гэтую праблему, трэнер Уладзімир Жабінскі, кіраўнік цэнтра хакейнага ў Смаргоні, распачаў краўдфандынгавую кампанію на платформе Талака. Уладзімир зараз у нашай студыі. Яшчэ раз прывітанне. Добрый день. Уладзімир, і адзін з яго гадаванцаў Антон Рогач таксама з намі. Прывітанне яшчэ раз, Антон. Антон — спартовы журналіст і спартовы менеджер. Я так разумею сітуацыю. Ну, мы пазнаёміліся з Антонам толькі сёння, паўгадзіны таму, таму не было вялікага часу распытаць адно пра аднаго. У прынцыпе, з гэтага пытання пачалася наша праграма. Так чаму, навошта вот збіраюцца, навошта гэта краўдфандынгавая кампанія, карацей, адбываецца? Я так разумею, што заняткі у вас зараз ужо праводзяцца і займацца можна і без формы. Ці гэта не так? Ну, понимаете, без формы вообще нельзя заниматься, потому что такой травмоопасный вид спорта. Ну, я стараюсь, конечно, чтобы там дети были защищены, да, защищены, но чтобы ездить в более уже такие профессиональные дворцы, катки, там мы планируем молодечно там ездить заниматься, потому что, ну, все-таки месяца полтора-двух, ну, недостаточно. Вот, поэтому, но в том плане, что почему я как бы начал это все делать и хотел бы попросить всех там помощи, да, я бы хотел бы, чтобы хоккеем, да, хоккей, да, дорогой вид спорта, особенно на начальном этапе это экипировка, то есть, ну, пускай самое минимальное, это там 400-500 рублей надо как выложить родителю однозначно. Тем более у нас нету пока ледового катка, да, то есть такого уже крытого, чтобы уже там, вот. И у меня идея такая, у меня самого в детстве, знаете, вот если так рассказать, у меня самого в детстве, в то время, ну, это были 70-е, 80-е годы, мы вообще эту клюшку там какую-то там видели, это просто для нас была какая-то экзотика. И родители не могли себе позволить, да и так, ну, вообще не было возможности. И тут такое, ну, как бы хоккей у меня в семье был, ну, наверное, спорт номер один, да, то есть у меня даже мать иногда выходила из дому, чтобы мы могли спокойно посмотреть хоккей, особенно когда играл сборная СССР. И поэтому вот такая цель и стоит, чтобы дать возможность каждому. Попробовать себя, да, пускай не каждый станет хоккеистом, попробовать себя вот этим хоккеистом. Хоккеист же — это рыцарь современного. Ну, вот так, такого, нават, да, это же все там, такие, да, все. Это, ну, знаете, это классно, что, да, в нашей стране хоккей как бы так развивается. И вот чтобы дать возможность каждому, независимо, ты там сын банкира или там какого-то там крупного предпринимателя, либо ты там живешь, иногда у меня семьи есть по 4, по 5 детей. Вот, ну, как бы вот такие семьи. Если там, допустим, матери-одиночки, понимаете, и вот каждому надо дать возможность. Ну да, а дети-то, в принципе, все заслугоўваюць одного Конечно, и того же. У нас как бы там есть правило, что, ну, вот родители покупают коньки, а мы уже хотим, я уже сам говорю, что они, некоторые есть, которые готовы там купить форму. Я говорю: нет, мы должны предоставить, потому что мы должны на равных условиях быть. И, как я говорил, и сын банкира, и сын там самого простого там, ну, такого рабочего, который там, ну, действительно, ну, не то, что там пожалеет, конечно, для детей никто не жалеет, но у некоторых нет действительно реальной возможности купить это вот все. Антон, слухайце, мне здаецца, што вельмі рэдка хакейная школа дае хакейную форму. Бок, да, хакей — гэта сапраўды спорт з вельмі высокім парогам, ну, параўнальна высокім парогам увахода, не так, як футбол, да, распрануўся там, там кеды, трусы, майка, ну, и вперед, да. І мяч. Ну, а вось, разумееце, гэта ёсць такая праблема, таму што у нас хакей не толькі на ўзроўні людзей нераўнамерна развіваецца, але, ну, у маштабе краіны. Вось глядзіце, ёсць гарады, дзе буйныя лядовыя палацы, дарагія, а ў іншых гарадах няма нічога, так? Але ёсць жа ж варыянты, якія там на захадзе актыўна выкарыстоўваюцца. Гэта такія невялікія каткі, дзе толькі лёд, самае неабходнае, і яны у дзясяткі нават, можа, разоў таннейшыя, чым лядовыя палацы, так. І галоўнае, што падтрымка інфраструктуры. То бок калі мы пабудавалі лядовы палац, усё толькі пачынаецца, так разумею, ён пачынае жэрці электрычнасць, начинаются проблемы. Пастаўкі, да, вода, значыцца, далей людзі, якія там працуюць, ім трэба кожны месяц заробак плаціць, а без іх ён не будзе функцыянаваць, так. Вось, і людзей гэтых шмат, да ўвахода там і вахты, ну, да трэнераў, у прынцыпе, дырэктару і гэтак далей, да. То бок вы хочаце, Антон, сказаць, што гэта не вельмі то аптымальны варыянт? Ну, тут уже, разумееце, час назад вярнуць нельга, так, але зразумела, што на гэтыя грошы, напэўна, амаль у кожным райцэнтры можна было б такі крыты каток пабудаваць, каб Типа такога, як у Мінску стаіць за палацам спорту. Так. Такой бы вообще был. Не, ну, шыкоўны, але я думаю, што ён сапраўды таннейшы за лядовы палац. Так. Нет, там за палац, калі параўнаць палац спорту. Там же есть, ну, просто крыша и Да, такая, да, и Да, там, да, вот на такой, в таких городах это просто было бы. Каб па ўсёй краіне тыпавыя праекты былі, так, то гэта было б, ну, даволі таки танна. Пускай, ну, хотя бы там с октября по апрель месяц там. Я так думаю, что гэта, конечно, не блага тое, что у нас есть колькі, 51, здаецца? Нет, 30, 35. 35. Ці гэта 51 быў план? План. Мне здаецца, ж план быў 51, а пабудавана там 35. Это, конечно, круто, конечно, ёсць зараз праблема з тым, як іх запаўняць. Вось, ну, але тое, што яны ёсць, то ладно, лепш, чым увогуле б іх не было, да. Але гэта, мне здаецца, не перашкаджае нам будаваць вось такія больш танныя крытыя каткі там, дзе, прынамсі там, дзе палацаў няма, але яны не будуюцца, я так разумею. Так, ну, разумееце, тут вы казалі пра стратэгію. Трэба выработаць стратэгію ў бізнесе, так заўсёды. Спачатку стратэгія, а потым тактыка. Ну, увогуле, мне здаецца, стратэгія пачынаецца ў хакеі якраз з дзіцячага спорта. Ну, калі, то бок калі там дарослых хакеіста это тулава, галава, то ногі — гэта той самы дзіцячы спорт, адкуль Ну, это фундамент, это фундамент. А як увогуле вот вы, Владимир, ацанілі беларускі дзіцячы спорт? Якія ёсць праблемы? Вось, напрыклад, вы пачынаеце занимацца з хакеістамі, да, что будзе далей? Вот калі вы пабачыце ў кім-небудзь талент, напрыклад, да, ці зможаце вы яго развіць, ці, ну, як гэта будзе адбывацца? Ну, вообще мы, как бы, у нас есть. Как говорил Антон, план. План все-таки строительства катка и совместной школы, потому что я вижу здесь и проблемы. Дети должны все-таки вместе учиться, тренироваться, отдыхать, там, питаться, то есть быть под полным контролем. Как была команда. Как была команда, да. Должна быть система, понимаете? И я говорю, что здесь не надо ограничиваться одним каким-то видом спорта. Я говорю, предлагаю, допустим, да, ну, понятно, что это где-то все равно придет. То есть ребенок до 10 лет вообще не должен какой-то узкой специализации иметь вида спорта. То есть все равно вот мы возьмем наше детство, ваше, ну, каждый, ну, два-три вида, ну, всегда попробовал. А здесь мы предоставляем 6-8 видов спорта, и мы ну, видим, куда ребенок склонен. Может, он действительно шахматист, может, он там какой-то к индивидуальному виду спорта относится, может быть, он игровик, да. То есть и мы можем подсказать родителям, что вот так и так, давайте, смотрите. И у нас вот специалисты, как бы, мы собираем, у нас, конечно, в городе еще пока не хватает там, по там, акробатике, там еще по каким-то там другим видам спорта. Ну, мы вот планируем, сейчас вот у нас футбол, у нас будут ролики, у нас будет, мы вот осенью прыгали на батуте в парке, там арендовали, велосипед использовали. То есть не надо зацикливаться на примерно там до 10-12 лет на каком-то одном виде спорта. Угу. Адразу два пытанні аднолькавыя абсалютна прыйшлі ад гледачоў. Ці можна знайсці нейкую падтрымку ў мясцовага бізнеса? Ці спрабавалі вы? Ну, ось, наконт бізнесу якраз вось, калі б зараз маім маркетынгавым досведам вярнуцца ў 2015 год пасля гэтай хвалі публікацыяў, там былі, ну, велізарныя хваты, то я думаю, што можна было б буйнога партнёра прыцягнуць, таму што, ну, разумееце, калі нейкае штосьці хайповае, хайп, да. Так, то потым і так, паказваеш ім ахваты, якія там вельмі высокія былі, і я думаю, што можна было б знайсці кампанію, якая б тады, ну, дакладна дапамагла. Але тады такого маркетынгавага досведу не было. Было б можна падцягнуць якога-небудзь буйнога партнёра, які вырашыў праблему, і ён бы такім чынам здабыў для сябе рэпутацыю, а вы б здабылі партнёра. Ну, смотрите, мы спросили про бизнес место. Мы обращались на два крупнейших предприятия. Вот Кроноспан у нас есть и агротерминал Содружества, да. Ну, то есть пока сказали, ну, нам ответили, как бы нет. И, ну, многие другие тоже как, так, понимаете, привыкли всегда у нас все сверху. Вот если бы кто-то сверху сказал помочь, оказать, поддержать, тогда, наверное, вы действительно как бы помогли. А так, ну, у нас есть, опять же, свой план, мы развиваем свои небольшие, как бы, бизнес такие структуры, мы понимаем, что сейчас ходить с протянутой рукой, ну, как бы и нам, мне, допустим, стыдно, потому что мы лучше пойдем, как говорится, что-то заработаем, да, вот сейчас у нас пару есть рекламных проектов, думаем, то есть вот, чтобы дети, ну, даже своим участием в рекламных каких-то кампаниях для какого-то предприятия, магазина могли бы зарабатывать деньги. Вот мы сейчас там снимались вот буквально в воскресенье для строительного магазина «Мэтр». Вот они нам немножко там помогли были в декабре, и я им пообещал, что дорога должна быть двухсторонней. То есть не то, что вы нам дали, и мы про вас забыли, деньги, как говорится, ваши использовали. Нет, должна быть двухсторонняя. Мы должны показать, что и вам выгодно вкладывать в наш, так сказать, проект. И чтобы это было не единовременно, а, ну, допустим, мы могли бы договориться на какой-то постоянной основе. Ну, вот сейчас готовится такой ролик, вот тоже на нашем канале в Ютубе. Вот, ну, я думаю, там в течение недели должен выйти. Пробный такой первый рекламный ролик. Цікава, што за час нашага эфіру 5 рублёў нехта ахвяраваў. Да, спасибо. Але хочу сказаць, што сабрана 525 рублёў, а трэба 16 594 рублі. А да завяршэння кампаніі засталося 20 дзён, таму тыя, хто слухае наш эфір, і тыя, хто успрынялі вось ідэі, да, якія падчас яго выказваюцца, вам трэба паспяшацца крыху. Вось спасылку на краўдфандынгавую кампанію можна знайсці на сайце Еўрарадыё. Я думаю, што яе не складана знайсці і на сайце Талака, калі ёсць такое жаданне. 5 рублёў — гэта мінімальная такая, да, сума, якую можна ахвяраваць, максімальная 1000 рублёў. Раскажыце, ну, давайте пакрыху завабім, да, што вы абяцаеце тым, хто Прыйдзе вось з такой спонсорской прапановай. Ну, да, смотрите, опять же, мы хотим развивать хоккейную индустрию, да, такой бизнес, и у нас уже мы создали такой рекламный отдел, который занимался бы и раскруткой нашей школы, и как бы зарабатыванием денег. И вот я предложил дизайнеру, то есть она разработала там, по-моему, 6 видов тетрадей хоккейных, да, то есть каждый белорус у нас, смотрите, сколько, 5, где-то 5 или 6 тысяч детей, да, которые занимаются хоккеем. Если каждый купит по одной тетради, уже какой-то будет вклад в наш, как говорится, проект, да. То есть, ну и реклама, как бы, опять же, пока мы можем предложить рекламные места на своих хоккейных джерси. Вот такое. Естественно, при крупном как бы обращении к нам будем разрабатывать, наверное, какую-то индивидуальную программу работы. Я говорю, здесь должна быть двухстороннее движение. То есть рекламодатель плюс мы, и должно каждому выгодно быть. Почему сейчас, да, знаете, как бы даже профессиональные клубы страдают? Потому что, ну, хоккей — это зрелище, его надо продавать. Просто надо научиться нормально продавать. И будет все нормально. И будет с хоккеем все нормально. Разумееце, нават вось калі цяпер з'явілася навіна на сайтах пра тое, што Владимир пачаў збор сродкаў, там каментары, што годы ідуць, але вось смаргонскі хакей як лакмусавая бумажка, што зменаў няма. І таму я думаю, што калі нават вось будзе буйны такі спонсор, то пра яго напішуць. Ну, гэта такая карпаратыўная сацыяльная адказнасць, гэта у гэтым кірунку добры праект будзе. Таму што, ну, людзі будуць ведаць, што вось ёсць кампанія, якая вырашыла там праблему смаргонскага хакея. Ну, прынамсі, яе назва будзе на тых 30 джерсі. Уже не 30, да, уже 40 у нас человек. Але я маю на увазе, што краудфандынгавая кампанія, там сказана пра 30, але тым не менш, на тых джерсі, якія к нам приходят все новые и новые дети. То есть мы начинали, было там вообще 10, потом 20, 30, уже 40. Я думаю, к весне там мы хотим достичь, ну, 60 человек. То бок цікавасць огромная да хакею. Да, есть, есть. Я так скажу, что не так-то просто зараз у секции детей это. Да, знаете, раньше проблема было загнать домой с улицы, а сейчас проблема выгнать на улицу. Ну, хотя я коробку, вот все школы обошел, вы знаете, очень интересно, особенно среди девчонок. Если девчонкам скажешь про фигурное катание, они больше, чем мальчишки, еще хотят. А, дарэчы, вось з дзяўчынкамі вы не займаетесь? Ну, пока хотя бы, да, хотя бы ребят, да. Ясно. А раздевалка, вы видите, вот это вот проблема раздевалки, потому что все-таки девчонкам надо. Ну да, патрэбен комфорт. Да. Так, ну, што я магу сказаць? Па-першае, падыходзіць да канца час нашага эфіра, па-другое, здаецца, ну, збольшага мы обсудили, пра ўсё і пагутарылі, сябры. Таму рэзюмую: краўдфандынгавая кампанія хакейнага цэнтра ў горадзе Смаргонь, які называецца «Адарвацца ад дна», в памяць пра тое самае дно басейна, дзе праходзілі калісьці 3,5 гады таму і раней, я так разумею, трэніроўкі маленькіх хакеістаў у Смаргоне, збірае грошы на 30 камплектаў хакейнай экіпіроўкі. Трэба 16 594 рублі. Я так разумею, што гэта сума з падаткамі, які трэба сплаціць, да, з благодарностями, да. І гэтак далей, таму такая нероўная, ўсё чэсна. Столькі грошай прыкладна і трэба. 400-500 рублёў каштуе адзін камплект такой хакейнай формы і хакейнай абароны. Спасылкі на гэтую краўдфандынгавую кампанію вы знойдзеце на сайце Еўрарадыё і без праблем знойдзеце на сайце talaka.org. Наш талаковы эфір час падводзіць да завяршэння. Владимир Жабінскі, кіраўнік хакейнага цэнтра Смаргоні, быў у нашай студыі. Дзякуй вам, Владимир, да пабачэння. Таксама спартовы журналіст і менеджер Антон Рогач і адзін з гадаванцаў смаргонскага хакейнага цэнтра. Дзякуй, Антон. Дзякуй. Пабачэння. Дзякуй за то, што вы размаўлялі па-беларуску, дарэчы. Мы гэта Дзякуй за тое, што пытанні па-беларуску задавалі. Ну, это у нас заўжды. А вось госці беларускамоўныя не заўжды. Час развітвацца. Павел Свярдлоў працаваў пры мікрафоне. Наступны талаковы эфір праз тыдзень, а са мной мы пабачымся на Еўрарадыё нашмат раней. Пачуемся.